Dyma chasesiad safonol. Mae angen I chi creu GIF wedi animeiddio ar gyfer wefan ysgol. Mae rhaid I fe fod yn GIF Nadoligaidd ac mae'r maint fydd 600 pixel. Mae angen i'r animeiddiad fod yn safonol. Gywir addas ar gyfer ysgol, addas ar gyfer gynulleidfa, sef rhieni, oedolion a pob un sy'n edrych ar gwefan glantaf, ac hefyd cynnwys y geiriau Nadolig llawen, blwyddyn newydd dda, a dyddiad dechrau nôl yn mis Ionawr. Nawr, hefyd mae angen brandio yr animeiddiad hyn, so bydd angen I chi rhoi logo glantaf y rhywle ar yr animeiddiad. Nawr, cofiwch, gallwch chi defnyddio lluniau o allanol, ond mae angen nhw fod yn ddi-hawlfraint, so edrychwch am lluniau o llefydd fel Pixar Bay os ych chi eisiau. Nawr, ar y diwedd, amser chi'n cyflwyno'ch gwaith, bydd angen chi arbed fel GIF wedi animeiddio. Ac I wneud hyn, bydd angen I chi defnyddio Export Wizard ar ffail. So ar ôl gorffen, rhaid I chi lanlwytho eich gwaith I Google Classroom. Nawr, mae yna hawl I chi greu mwy nag un GIF os mae amser gyda chi, neu gallwch chi gwneud un mawr safonol neu llawer o rhai bach. Mae fe gyd lan I chi.